Kapitan Inteng! Pabisina kon tuyan. Agao ka na. Nakagao akon, ururayin ka laeng. Anya nga iti masida. Kas iti sigod dinengdeng apapaya nga inikak iti salamagi na. Manay, ay makauman tuyan. Wala din sa balay. Awan mat nga raud, imbag dagiti kukumarik tanaimas akanayon ti sidsidaan da. Ngumdata, awan lat pakitang danan tapno makasidata mo't iti sa balay. Uwin nga rad, awan mo tang patangdan. Ay, manipod pa'y iday, kastuyon ti biyagta. Dandanitan tumangad iti barsa nga, isulat ta. Ay, kasi tamad tuyan. Umapapal ka kadagiti kukumare. Pirmi mo nga minarigat ta. Ay nakaumay kamit pa rin ba daw? Ay napatigsakit ti bagam. Agpagpakasiak pare. Kaya't ko ang mapaginawa mo basit ti biyag may. Si kalaang tinapanunod ko ang makatulong kanyak pare. Ha? Ay anya ti maitulong ko kan ka pare. Ay, amo kakabao lang ti mangirwar iti installment at tricycle. Na? Alain na kumamot a driver mo pare. Anya? Gumatangak iti imanihom, kasta ti kayat mo asawan. Uwin ko ma pare. Pagbingayan ta, ti masapulan ti tricycle. Kasla mo yak tinapanunod mo? Ay, mayat talaga pare. Uwin ko na tamayat kan. Mayat talaga tinapanunod ka. Maadaan ta adwa, ti dilhinsya. Ay. Babaen, iti tricycle. Uwin saan? Ay, sige. Mayatak. Gumatangak iti tricycle. Kahit ipasadaan pare. Ay na, agyaman ak pare. Kung nagtumit asikat makatulong iti parikot ka. Napayakas dyan tay. Nitatabadong ti pinagmaniho ni Uncle iti kagat-gatang na tricycle. Napayasa na siya. Kasaom ni Uncle mo Ang kasano nga iti tricycle mo? Asino nga iti mangimaneho? Basta. Maditi naramit ni Uncle antay. Sige, tapadasak akasaon ni Uncle mo. Nabayagan na karag-karag ti tricycle ka. Hindi naman lang napanunot ti gimatang. Itata nakagatang. Nimot tatabadong ti pinagmaniho na. Ala, takasaok ni Uncle mo. Kan uray si ka kasaom nga men. Kaya. Sana ka napatagkan kwa na. Saan kumamot na kasday Enteng, kasaom jay ka anakam. Agpaspasugnod. Tana, ni kano pari ba dong ti pinagmanehom iti tricycle na? Saan kat nga iso? Ay, apay nga agimon. Kitadamot ipaspasada na. Karag-karag kano ti tricycle na. Idento ta kabarbaro ti iman maneho ni pari badong. Alata ka sa oktuman. Ilaw-lawag ko. Tani. Saan sa makaawat dyan ka anak? Ay katuan Ay, itala ang anak kita ka nagsakit tinakam na. Napananaya dungaw. Ay, jak manam mo. Amangan adalaang dita. Umay to inton madanon ti panangan. Nakpay nga ron di barangay hon. Agawidak ang mga daw. Tasigurado nga umay mga daw dito. Saan mo apagimunan ni tatama ba daw? Kinaasyak, tawan ngamin pagsapulan na. Apay siya. Di nakamot ka asya nanggang. Saan ay nga ada bukod mo at tricycle? No imanihom ti bukod mo at tricycle. Awan ti makibingay iti masapulam. Ni paribadong kay kat agbingay kami. Ha? Ayaw na niya. Sama-sa. Awan ti pakpakanan. Ni badungay, ada pakpakanan na. Kamaliting bagaya o nga awan ti pakpakanan kangkal. Ha? Kano, awan ba ti asawam? Tuwing iwat ko nga kangkal. Saan ko kadimot a pakpakanan tuwing iwat ka? Kanayon kamat nga umay mangmangan dito balay kwarong. Adaw, ti kang kanam, ngumsyak. Siyak ati bang pakpakan itingiwat mo saan asika? Iswa saan ka nga agpaspasugnod ka di?
Tuyang! Ayan mo! Yuhuu! Ayan mo ka dahi, Tuyang! Dak tito'y kusina. Madam at iluto. At ginatang ko karnay. Iso ti luto masidan ta. Ah! Gimatang kay ti karnay. Ay na. Ay gayam. Inted mo ka din tidad dumaan na pasadaam kin ni Kapitan. San pay? Agsidata kiday iti karnay. Bayam nga agsidata akin tricycle iti bugoaw. Siya ka driver, ti agsida iti karnay. Na, ang mga numaduktalan na kupkupitam. Agkupit to pa iti house no aramatan. Siya tulaki din. Kasanaw numaduktalan ni Kapitan. Ay, di nang tumaduktalan. Tadi na magkikitaan ti pasaheros ka. Ay na. Ay! Manipod ang paspasada ni Badungkaw. Nakaginawak meten itirigan. Sanen akasiday maray. Kasta ka day, maray. Imbagmat nga rod, Tapno saan arigat akanayon akas itikon ko nam iday. Dakkel nga agpaiso ti ginawak maray. Kanayon pa yan anaimas ti sidaon bay. Kasla na ibaga ni Mariba na ang alugi da iti tricycle. Tabasit ka no, matisapol na. Ang mga nurinabak na kalaang Saan kaminto pa'y ngagrig-rig at kinibadong ka manipod agpaspasada? Saan mo nga roden apariko ti sidaan niyaw, maray? Ay katun amaray. Saan ako na mapanagal-ala iti bulbulong laang? Kasta ka day, maray. Saan mo man ngayar arpad taglat lahat at tricycle mo iti tricycle ko kwaraw. Kakaisuna sumilap ti tricycle ka. Ay malyanan at ilatay no yabay-abay ma. Tricycle mo yamot day ta. Ka-tricycle mo't ni uncle ka. Tricycle mi adwa. Tasyakan nga rin tinangipiyaran na. Napatpataga kin ni uncle ma ungamsi ka. Ha? Uy, nagpaiso nga tatibag magaday ito yalakay. Sana ka din na napatag ni uncle ka. Apan na paulimag ka. Naamiris mo ka day apod no timbagak. Anya ko ma. Awan tinasakit abakrang ka. Hawan na sakit na bakrang mau. Ngem naliday ka may. Mala, iya dayom ki day ta tricycle mau. Marugitan day to tricycle ka. Unang. Kababain matkan ka, apaw. Agure ka. Day to tibingay ko, pare. Ay, basay ti pasaheros pare. Nagngina pa ti gasolina. Lugi mo't gayam ti ada tricycle na. Ay, basit ti sapol ti tricycle. Ay, kat bumawi tanto iti sa baling aldaw, pare. Ay, babawi kon agi matgatang. Ay, saan ton pare? Nawadwad taon ti mabingay mo, inton sumarunaw. Anak. Tadadun taon ti pasaheros. Ay, barbareng Tapno masubot ko mo ti gastos ko. Iti dayta at tricycle. Ay, masubot mo pare. Sana balay, ay wanak may ti tricycle. Ay, alwadam nga agpeso ti tricycle. Abangan no, madadail adagos. Ay, danag mo na ya pare. Siyak ti makamaw iti tricycle. Kanayon met nga adu ti pasahero ni Kabadong, Kapitan. Kain, kanayon pa ang makita nga overloading, Kapitan. Ado ti pasaheros na. Pasaray no agintriga iti napasadaan na nagbasit. Ha? Adda kupit na no kasjay kap. Manipod igam na ti tricycle mo kaya kanayon na napunaw. Kasta ka di? Agpaiso ka di ti imbaga. Manipod ide kat ado ti pasaheros na. Oray siyak met, Kapitan. Pasaray mapalabas ko ti tricycle na. Napuno mat akanayon iti pasaheros. Ay, agyaman nakitimpa kayo. Kanayon ngamin, nabasit itid na abingay ko. Nabasit ka no ti passenger na. Nay, madinsa na, Kap. Talaga ako kupitan na kayo no kasjay. Ay, salbag day dya tao. Mano ka di kababaan ang masapsapulam iti inalda ko raw. Ti kababaan anitok iti inaldaw kat limagasaw tangkail. Ngam nagsurti makasangari mo Nadapay agar kila. Ay, dakdakal man na. Kanayon mo't abasitit itid ni pare Badong abingay ko. Kas itinako na ako ng kail. Kanayon nga ado ti pasaheros na. Ang sa bagay. Uray tadungdung umat ni tata ba daw?
nangibagamot adungdungwag. Nila ang antim abanang ti dungdungwag. Di tama timbagan ni Tata Badaw. Ah, Napatpatag ka no ni Tata Badungkan ka, ngam iti siya kakaanakam. imbaga na dayta. Sa lawasaw na dya pare badong. Pudnon sa mo ta napatpatag ni Tata Badungkan ka, ngam iti siya kang kail. Kumpare lang ni pare badong. Dinto ta kaanakan ka. Napatpatag ka pa ilan niya. Napalpalat ti dara. Ngam danaw, saan aya? Kunaklakid din no pudno timbaga na ang kail. Ulbud gayam ni Tata Badaw. Anya ti ko na maray. Nasaon ni Marituyang akanayon anaimas tigat-gatangan ni pari badong asidaenda. Kasta nga rutin na sa una, Maray. Manipod ka no idagpaspasada ni Kabadong. Saan na mapan agrim-remedyo itinatnatang adengdengenda. Ay, kastagayam. Masaok tuman kan ni Inteng day taabanag. Nasaon ni Kapitan, abasit ka no titited ni Kabadong ang mapaspasadaan na. Tabasit ka no ti pasaheros. Ay ngam kanayon kumat amakita na pumpon no ti tricycle. Ne, madin sa daytoy Maray. Yak kaya ti agsaaw, Maray. Tamang ano makabasulak. Adda kayo ken ni Kapitan amang doktal no anya ti pudnaw. Ay, masapol nga agrin ni sot da pari badong kan Inteng. May papan iti daytoy abanag. Inteng, diga ka di dumlaw. Dumlaw iti anya, dungyo. May papan itid ni pari badong anapasadaan na. Nasao kano ni Marituyang kan ni Marikwanang. Akanayon kano anaimas tigat-gatangan ni pari badong asidaenda. Manipod nagpasadan. Ay, andan maripripirip ko ang madingar aramidan ni pari badong. Sasaurinak ni pari badong. Kastamet ti atap ko. Kahit anya nga iti aramidam ita. Ultimunan. Ibabawik ti tricycle. Kaya't mo asawan. Alaamon ti tricycle. Wala. Ipasada kon. Wano ipapasada ko ni Kwarog. Kwarog, ingkaila ko di takarag-karag at tricycle mo. No dapay met agumatang Nyanggal mate. Kantsawan na pailang mo ti tricycle ka. Di mo ka di kaya ti kabarbaro at tricycle ka. Isut ipasada. Anya ti kayat mo asawa ng kail. Ibabawik ti tricycle ka ni pare ba daw? Tasasauran na. Napay nga na nagtalag kayo kankwana Kinaasyak nga road ta imay idi nagpakaasi. Ita, sasauran na gayam ti lukaw. Sapay naglastog ang kail. Imbaga na asaan ko kano ngay abay ti tricycle ko iti tricycle nga. Tamarugitan ka na. Imbaga na kadikin ka ti kasta. Unang kail. Imbaga na pa napatpatag ka no ni Tata Badungkan ka, ngam iti siya kakanakam. Ay loko day ta. Ay, pare, kunak kumakan kwanan. Hanggang, uray sa anin, loko man. At ito, itibingay mo, itinapasadaak, pare. Kukwa mo tinapasadaam itang aldaw. Anya, kukuha ko tinapasadaak. Kunang pare. Hanggang ibabawi kong titricycle. Anya, ibabawin pare. Nagbasit nga ba, ti mapaspasadaam. Maluglugyak. Ni Kwarugan ti mangipasada. Ay, saan kumamot, pare? Siyaklat ta, ti mangipasada. Pinagustuhan ka, iday, ta nagpakpakaasi ka. Hanggang nadamag ko. Kanayon kano nga ado ti pasaheros mo. Hanggang sasauran nakman. Ay, ikanak may kumamot iti may sape agundaway. Pare. Saan mo kumamot nga ibabawi ti tricycle, Hay! Lading itak paray. Ang ibati mo ti tricycle ta ipasada ni Kwarog. Kat agawit kan! Nay, apayan ba daw? Nalpay tabagam. Nalukot tarupam. Awanin tuyang. Naamuan ni pare Inteng asinaor ko itinapasadaan ti tricycle. Ibagbaga ngamin kang ka. Maday ti mang saor, ngam inaramid mo malat.
Agbabawi ak. Awan mo't mabaling ka. Idamot tinipiyar ti paspasada. Ay, agsubli tamanon iti kinarigat. Tawanan pagsapulam. Ay, dayta nga rod kahit. Saan kula ko man nalinuklo ko ni Kapitan. Tapno at dapat ipasadak. Sayang. Hitan, imbabawi dan ti tricycle. Hawanan ti pagkup-kupitak tuyang. Ay na, tatabadong. Di ka mangloko iti padam a tao. Tapno awan to ti pagbabaw niya. Ala sigay! Didon tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti direksyon, Virgie Poclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Joffer Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y estasyon. Ayaman kamay, itingkay panagdangan.